Tiru adhoi ke, inut aphan hem chibi ke angkok si ladak, kaprek arloso pen penang kejui hai. Itum ke Valentine Day aphan, ijon ingon cholon thekthe, nangpak ke jon nini hai, sala pini thuke, akireng nang bibi, la la nang, sabura punpe. Huya! Tepo, o Tepo, arjulongle ma Tepo? Ai tema korpi nang ta, Tepo ke nang hangre non ti. Kaprek amonit atum arjulong lok tahai mati korpi. Ei Tepo, parjulong nang tera. Ne ke nang piso cheman medet pusitame, nang half girlfriend lo mati de. Kalang lo mati, nang kepu ta ahok lo. Lahenlo ha, nephan nang kedovek aphan abang ke, ha, pachar um pachangkring si, la nangphan ke park along an nangpajui vang lo mati. Mai Tepo, park si nangpajui chotpo he. Pani puri, sani puri, nangpachochelo he Tepo. Ha? Pani puri ha? Ti Tepo, ekdom birik birik so set hedi, pani puri cho ingtung ong ne ante. Nang ke nang methang masi, birik ason ke so set tangdetlo mati. Kopisi ante, birik ison son ke kenang le. Tepo, o Tepo, nang chini ma chinine, pini ke Valentine Day lo pu ke? Ai korpi, lale charju meme alam aho. Ne ta chini lor si pini ke nangphan park along an nangpajui kevan lo mati. Kanghon along pachom pachamji meme pusi. Ai Tepo, po ma ne keng sothu lap alo ne ante jo. Ne keng ta dam un-elo bo ne keng sothu roilo jo. Lahe. Vang non ante korpi, ne nangphan ne keng tham long narbak tanpo. Mai Tepo nang ta romantic hu he. Lam ke, son kali he. Tepo, da he, nangning ni dam sina, ne keng so lap lo jo. Matha nangji ma nang le, vang non, ne ke nangphan ke, ne keng tham. Tepo, hu la theklong jo ho. Hu dak ramaso do Tepo, hadak le dam nang ta. He, ramaso ha. Korpi, hadak ke itum banghini ke chetangtedetji bon. Ana ramaso ke bile dam nangnelo bo hadak ke. Hai Tepo, nang mek tong kehingno lo ma kopilo nang. Hala dak, bench theklongle ma halaso ramaso lo. Hadak le dam nang mati. Thek ke theklonglo jo, kalang lo nang kipu ta. Halaso bench along ne dam nang. Seta ne ke matha deng ta laso aram ke biyong chotji bon jo. Seta kopulang, adjust de nang non ke. Ai Tepo nang ta he. Da, ingni damlo nang ho. Oi, ko Harson. Kopisi non anta katu nangkelele rek mati ko. Ma, Valentine Day mani tang etong nangpaleji pu ma. Voluki ne jirpo, vangvelo ko katu ke gonas kevang lang ma. Nangphan ke park along nanghang pame mat. Hala, halaso ok nangpachodetlo nangphan ke. Kopi ok lo ma ko? Kopi ok lang mati ko, kilu ok he, kilu ok, kilu ok nangpachodetlo nangphan ke. Oh, chainong ke, nang lo kilu, nangpo lo kilu, nangkhandan lo kilu, nephan si kilu ok pa. Choklo he, ne nanglam arjudetpo to ante, jongsi katu abang avedet pute, kopilo ante nangkeklempo. Pisi keklem lang, alang vangve tiktak ke ne ke ladak ke, inghong dingpo. La-an lo kethek nang ke, ha park arlo lang amtha yo ho, bang ante, ekdom girlfriend boyfriend kechibam chom champi, ekdom bang ante, Valentine Day mani degi jut thupo, nang ke la, katu aphan kanghong lok le, apor chepadamu, thangta ap-elo nang ke. Jongsi katu vangvedet pute, laso park along kedo-an do-an a-girlfriend boyfriend aphan ne pachekak lam chiti. Ante, kopisi kematha ding lang ko Voluki. Da, park arlo an dam nang, anke pachekak dam laplo nang. Katu ke, kevang tamji kalilo la. Ahok lo ko Harson nang kipu ta, da tangte, paderde pinra, pangcheng damlo nang. Oh, Tepo, non ansi dumi muchotlo ne ante, pu mat. Ne keng keso onglo mo pen ante. Ai, tema korpi nang ta kematha nangji ma ho. Nang dam un-e te ne, narbak pon kingji mati. An matha chepasung re nang ma. He, Voluki atum pu lake jo. O te he, Tepo, Voluki atum pu. Kosonlo Tepo? Ne hangde no ma ladak an. Korpi nang ta. Iring to nai pasu jimi kopilo. Latum le itum aphan nangkethekdun longlok te. Ha, mo ke nangpai aphan thanam detlo te nephan ke akiring nangbibilo bonte. Da Tepo ante, non ke itum katjuilo nang ladak pen. Hei, ke kaji kalilo nang ke, ke kaji kalilo. Mask chethon heno, mask chethon heno. Dobo, ne ke chiko belo jo, to, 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 chethon. Ai Tepo, ne ke kopulo chepabi nepo. Nelong ke thangta ave mati. Nangpai korpi, nang ta kachepabin nangji ason anti dopiklo. Seta kopulang, pi ipak bak kachepon lokle mati kachepabinji aphanta. Ho, la mask le chikup joinu na. Lang thako, Lucky, ja ho aso sabura aphan. Arloso aphansi kepajui non ke sar porsi. Ako arloso aphansi mask ta kethon. O tehe, itum aphan bejoti nang kuri chenamlo ko lake. Itum son son kangtang kring apinso aphan ke inut ta cholongdun thekthe. Ako laso sabura ke kesar porsi arloso pen ke-enjoy. Dak ko langdun ding nang nelaphan papho set na. Lalo Lucky, areng paso sop nang diko, amethang banda pachinine set nang ko la. Da, da mak paderang nelo. Oi sabra, chonghoilo oi nang ladak ketot thup ke. Hem me kachinghi ketot thup nangji kali. Dak arloso dung taksi nangni dun thup. Therak re pen nangmethang aphan nang. Hei po atum, nangtum la-an tangnak nangji ma? Arleng kethe aphan lasonsi kangkiki lo he. Ketangnak kenang lo ko sabra. Valentine Day enjoy dun hur phe ko, kesar apor. Valentine Day enjoy dunde mati ko ante. Lake nini pinak bo ante. Eh, nangni pu he ko. Oh, kalang mati, kopi long ke nangphan. Oh, chips kejor bang, dak vangtha ko nang alomso, dak an vangtha. Nangthan non, pilo kenangpo, Uncle Chips, Lays, Kurkure, pilo kenangpo, nangthan non. Hei ko, dam ho nang dak pen, thangta nangni pulo ke. Thangta nangni nelo, nelong bongkang kedo, bongkang nai ma. Tang hoko Lucky, bongkang dut hoko laso sabura along jo. Namdun ko to, pakang longpo ko. Thut ko nangta, lale kepakang ke bongkang oi pra, lake kaprek ke bongkang lo ho nangta. Ha, kopi bongkang lo lake. Oi tepo, ahok lo nang kaningje ta, labang ke kilu ke kilu parjo, nang bang asabu muchot, nang bang ke chinilo. Oi Kurkure ongsa, lahai ke phaltu dialogue ra ne cholo dak ke. Latum banghini aphan lang pamit hai, latum banghini aphan kelang pen ani nang nak phe la sol su jo. Kelang ateng pen ke kali, seta nelong eson abidi do. Banghini aphan ta pachi-en pachi do de noi, nelong mira lek ta dolo ke. Hei, lason le kechok oi pra, en-e de ne ke, en-e, en-e, en-e. Pilo oi sabra, ulta pulta di. Kesar apor arloso kachingki pu, thana dampo ne ke case nangpi damdeji. Hei, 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 ne ke en-e pu tangte le en-e pulo bu. Athe ke ne ke ente, arloso ke entang bonte. Oh, sala tiru adhoi ke. Inut aphan hem chibi ke angkok si ladak. Kaprek arloso pen penang kejui hai. Itum ke Valentine Day aphan ijon ingon cholon thekthe. Nangpak ke jon nini hai. Sala pini thuke. Akireng nang bibi. Da la nang sabura punpe.